Timanyeti dictionary ki agosoma, kiagera kinkorigereria ase edictionary ya eria yane, naende tindanyebogoria, erieta eria emineti ng'a okobogoria ebinto with a lot of care, roche buna riria okobogoria amagena eh, nario ogotantaberia, yaani okonyabogoria with care. Nario atateke, holding things with a lot of care, okonyabogori kohandoria ebinto with a lot of conscious, nario erieta erio ogotantaberia. Ase amarieta nkorokwa Alois Ombe Auta, inche nomomenyi o Nyamira ecounty ya Nyamira, erieta rikorokwa ogotantaberia, eng'encho yaye ogotantaberia, na egento keria okobwaterera ng'ora nkebasa gosareka gose nkegunse. Gose rieta riria ndibasa koretwa rire riibe, okwo nakwo ogotantaberia. Ogotantaberia nabo ogosangi ng'a tantaberi ng'ora igo gogicha oike tibwate egento ekio gose enyongo eyio, okwo nakio eng'encho ya ogotantaberia.